Президенты ӕвзӕрстытӕ ӕргом ӕмӕ сабырӕй арвитын, ӕвзарджытӕн баххуыс кӕнын, кӕм сты, уым схъӕлӕс кӕнын ӕмӕ кампанимӕ цӕст дарын. Ахӕм хӕс ӕвӕрынц территориалон ӕвзарӕн къамисы сӕргълӕуджыты размӕ. Абон сын сарӕзтой семинар. Ахӕм ахуырадон программӕтӕ цӕуынц Уӕрӕсейы ӕппӕт регионты. Семинары архайы Цӕгат Кавказы ӕвзарӕн барты центры сӕрдар Людмила Тхабисимова. Цӕгат Ирыстоны центрон ӕвзарӕн къамис куыд кусы, уымӕй разыйӕ баззад. Уӕлдайдӕр та канд къамисты уӕнгтимӕ нӕ, фӕлӕ ма цӕстдарджытимӕ ӕмӕ фӕсивӕдон организацитимӕ кӕй кусынц, уымӕй. Ныр дӕр специалисттӕ ӕвзарӕн хайӕдты кусджытӕн ӕмӕ сӕрдартӕн амонынц, дызӕрдыггаг кӕнӕ гуырысхойаг фарстатӕ куыд аиуварс кӕнӕн ис, уый. Республикӕйы центрон ӕвзарӕн къамисы сӕрдар Моргуаты Жаннӕйы ныхӕстӕм гӕсгӕ, ныртӕккӕ ӕвзӕрстытӕм цӕттӕ сты 80%. 14 февралы уыдзӕн хӕлттӕ ӕппарӕн процедурӕ. Уӕд кандидатты хсӕн адих кӕндзысты дзыллон информацион фӕрӕзты лӕвар рӕстӕг. 18 мартъийы алы пункты дӕр рад хӕсдзысты прокуратурӕйы ӕмӕ барадхъахъхъӕнӕг оргӕнты кусджытӕ. Кӕсдзысты къамисты уӕнгтӕ, ӕвзарджытӕ ӕмӕ цӕстдарджытӕ сӕхи куыд дарынц ӕмӕ закъонхӕлдтытӕ куыд нӕ рцӕуой, уымӕ.